Ütökünün istin ihrak kırıçları bit. Nörün nörgü bulaktın, gündü doğuttur bit. Sürek onna meyi, bihigi mutu, muğuttur tutak organlar bit, boların bari bile bit. Kinleri hu, bulak hu, bulak. Çıkırcık onluk, sürek onna meyi tımırların ületin kehilitikten komu yok ihin, Rusya'ya kas baltara minutayı bir ki emsegalirin tuğunan statistik eder. Tuğat tağıl bağay. Yanlık. Onun bugün Duruvaya oğun oksulak infark, onun insult tostlarının kapsatabit, beyebitin çoğu jombutun karıştırın yamaları bırastır kümelerinden tovulan körü okbit. Kütülük, студент kütülük edildiklere, onunla ulaşan opıttak, onunla eder keskillek, ürün kalattak anyalar, kardiyolog, onunla terapevt, интерн, ординатор, брастер болалар. Өлі боларын көрдік, бейге бұя тергелі дебет, ұстуы дебет немірі, түрдон епке, оту дағысыда оған сәтті, әриенкенің кәпсеті енен ұйытығылар кізін берекінің сөп күйі тәбет. Онтын білеген республикадағы екіс нөмірдәк экстренный медицина балығатын негінен сүрек, мәйі тұмырын, ұрыларын МТ регионнағы кен тұғынан сюжеті көрегім. Ан дойдырдынан сүрек онна мәйі тұмырын ұрыларыттан ұлықтан тұрағын күрдіруді, іскені онна тұрамбаны көғарар күрдірулеғ. Бұ ұлаған социалны қағылға бұғытнан сыналынар. Бейгі дайдыбудығар Дұрубия националны бірайық чәрчетінен саға сірігер сүрек онна мәйі тұмырын ұрыларын әмтір регионнағы кейін 2011 сыл алынетігар республикатағы 2-с нөмірдәк экстренна медицина балығатын иінен арылылан өлетін сағылабыда. Ол кемтін ұла әбі бастығы түйімек көмінің ұрыр сосудистай әделенелар күн бүгін мерненге, нерінгірегі, маяға, онына, нүрбаға үлелелдер. Республикадан дивиджондар, инфарктный дивиджондар, 32 бірхендерін уже бігі қалатуға дивид, ола та силовый индикатор демар. Россияден хүйбөбі без бірхені көргілдер. Бігі онтан тағынан 32 бірхендерін ұрыр. Самый главное, сүрек тұмыраты әкаравытын диагностылығы. Ondan sonra havuzsana adliyeni terlibit, rengen endovaskularına kirurgiye gel. Ol, o astrama benga onurahun, Rusya'a iki tığınca bir sultan ağlamıttır. Bastaki, ito ol hağına, tuğat, Urut Planova'yı muhullar da, Yakuska'yı iki tığın muhullar da, Nasyonal Center Medisina. İki tığınca, ağız, toğız sultan sağlan, uze subyektlerinden oran kelime buttır. Bir üs vaçara kirvipet, iki tığınca bir lakha, и билинг тургунан бу юкуска кораттула нам онна хангала сулугун бастан живут острый коронарный синдром дема он тон тогон из бурганын уже олаф слединан обеспечивает дигна вот хаттон без бургана сосуд тринкен атан бара он стен турур кин салаячта сахар суркатын төлөк бараха Валерий Сергеевич Игнатьев инфаркттан онна инсульттан олугу быгырга олор судулларын кычатарга үлө бары таңга септе кайскан баран ихригер эрелляхтарын статистика оны тоголорун кепсете онна сахатчы мандык ыры оксубут кедигер бреме быхарар салталагын санатта дин хамай главна золотой бреме ден бар көмүс час инфаркка бастакы сосудун хавлынына Төндемес мүйесінден уже тікандырың өлен керен барылдар. Бейі кішасы хинан кейбіт жаныңа кемегар оңырдық бұдына, сасудың кәңірдік бұдына инфаркат емен сөв. Ондан инсультка төден арчас. Төес ол беремей шемескен инсультка қанының бата бұд. Басты қыз ұтылған. Ондан бір сөкке хинан мейтер қан тұрып болан операция оңырдық бұд. Төгеннен түгендік кәлі атқаны, өрі ұсатылы атқаны кірі болу, бұр үйттен инвалидинске таққаған етік көріға сылайы түгенер. Де күнді көрәтшілер бет өдеттар бұтын студияға ұңыра бұт. Ол құрдық медицина науқатын доктора, профессор, Қотығылу Илінгі Федеральный университет медицинский институтын джекерген медицинатын кафедратын сәбедісея, сүрек онны мәйі тұмырын ұрыларын әмті регионнағы кейінгінен сұғал кардиология отделенетін научты салаячыта Елена Семеновна Кылбанова бей студиевтер кәлі көрсеңінді отты. Дарова, Елена Семеновна, бияқа бұл студия бұтығыр күргімне қолағаттан біз болан тиен кәлбіккер. Үш сүрек біттен мақтана бұд, оны же бұл кейінгі тұғынан бағалысты кепсері.
Эти сюжет, как остюбинен курдук, Валерий Сергеевич, петнен, и кетенчо, он бирсал там бей, лептин сагалаву пыт, региональный сосудистый центр, Бодикуская коробка, он на ике первичное сосудистое отделение динарлута, нерингурь коробка, он на мирная коробка. Бо региональный сосудистый центр Арлынинене Эльбях Юле Барбута, правительство тан сагалан дорубу я харстаблы министерство та и кисмюмердах республиканская балыга он мединститут преподавателя бары тенге кекке үлелемит и кетинче того сылтан үлелем бу 11 январь тан и кетинче 11 сылтан үлевиден сагалавыт республика сүрөк тымыр үйрүлөрүн профилактиктер үле арас күрүнө арас тамыгытылдарын билебит. Бу калка эяхнаматкер төө бакын болкумту бир республикадыгар урулдары. То бу сүрөх онна тымыр ырылара андай дуга бастык эместеге туралдар. Бу ырыттан элбек ки хөйлөр де сюжетке көстөбүтүн курдук. Бу оригинальный сосудистый центрга инфарктабыт, инсультабыт жоннор, түргенник, сухаллык келен көмө ылыктырынады. Онтон бу оригинальный сосудистый центрга центр арылларыгар итепитим курду келбехүл бар бута, онно кардиолог брастыр белемнемиттере, невролог брастыр белемнемиттере, онно функциональная диагностика, ультразвуковой диагностика, специалистара, итеринген хирург брастыр, онно реабилитолог тен специалистар. Онон бу беги республика бутыгар сүрях онно тымыр ырыларыгар минханабар элбех улахан олгун туурулар. Сек, Элина Семеновна, бу ИБС, ишемическая болезнь сердца, он на инфаркте кардиовиски тюрет зона риска ден был рвладен, на дяки меня кирилли. Бу инфаркт миокарда юксюгер манык эмискетчи болан халбат, бу инфаркт миокарда инине предвестники ден бар. Улата ишемическая болезнь сердца ден и тени петин курдук, стенокардия, напряжение ден. Он бюддюк давление лахчун норго юксюлер гельти инфаркт миокарда юискюр. Он основной хулавра хюрек киги хутру нерехага. Он основной функция это дяхка. Хюрек, хюрек основной функция это каанергитер. Организмга бычын тантурар. Сүрөк бүтүнү бычын болот. Сүрөк бүтүнү бычын. Эте кас органга бычынга орган бычын бычынларга кан этирдер. Каны кытта, конечно, кислород тиен. Алак элек станция курдук. Токтобак көлөлөр беле сүрөк теберин тухар ден дебит курдук. Сүрөк токтобак көлөлөрдө аны кехитин нахаджар. Бу инфаркт миокардиден туу жинип. Бу инфаркт. Он болгону бу кайта болор, бу бастыгы себептерге кайта болоктурун себеби. Тууктан билдири. Ишемическая болезнь сердца денете сүрөк тымыры кыраганыттан болор. Сүрөк тымырыгар стенка тыгар. Сыймунюстан, холестерин мунюстан, мучалай тахатун холестерин мунюстан атеросклеротическая бляшка дене оңырыр. Ол хүрекка үйнен тақсан қан барарын мейден, ол сүрек бүтчыңыр, қан тиереметтен, жоннор сүректері өтжер, ағыяр. Сеп, чо ол себекеті біле хүрегам ағыяр детақтарыны? Эти себеки болар, да? Физическая нагрузкага, эмоциональная перегрузкага ду, или давление ларана хай үрден тағыстағына, сүрек нагрузкаларына, түргенник, сүрек түргенник тептегіне, ангинозный приступ ден кейлер, олата сүрек бейтен биллерер. Сүрек текке сүрек өттінен өтжер, қам тутан өтжен хөп, калида кынын хөп, түн тейбет. Көксүгө берер, илиге берен хөп, бу аллара сыңакка берен сөп, онатын үксүгөр түйүн ийинен улханык агыяр, агыян өтжер.
Он там был инфаркт был вот он чёлкой канник билетери. Он на сухалды где на хайтах кейгэ мэлюгэн сэбэй. Сухалды кона сэбэкэ. Вот он тенек ола хаян баран алты доктору болу ди. Сюрях гэджерын, хюрях үчэй дүгілілэвэ боллағына эбэхэд билдерэр. Именно ол хюряхтэрэн, ихэнэн, давикэнэн гэджар, түэсэхэнэн ахияр. Бо лапахларынан нэгэр бирэн хэп, лилэр отуян халбыт көрдік болар. Онтон арас болар ол инфарктка, онлык сюрях гэрэта наа улахан болар. Кеге тыынын, тыынын даже бабар күрдік болар, улаханны көджер. Онлыққа кеге жонға жон бары ордік болу өте дегенден жияға. Аттыгар. Аттыгар. Тоға детеққа инфаркт болағына бастықы 2 час егер инфаркт абы жонлар хүбебес біргіннара өліллер. Оның бұл кепсеті долларонлар 5 минутынен өйдерін хүтерін кәйіқтерін сөп. Онан онлық үріқтері өзі бұд боллағына сұғыл көміні әбіхәдің үріқтерін ады. Онын тетелер дей, құлабыра, өтерілің бердіқтеріне әген қайыр, өтерілің неген ден әтекті әқын неген дейлер, үріған білі қаятағына, етеніне қазтайына кетті дейлер ол күрдік Утон сөтөлө хөндөн улада тыынара тийбеп боллага ди. Сын тыынара тийбеп болан үйхэ тыыналар, хөтөлө хатыыллар тыынарын кеңете хатан. Онукка түннүк арян берех канада, халгын килерин курду. Салгын килер ех канада. Онна нитроглицерин ден эмпар. Ол нитроглицерин таблеткатын тыланыгар эбэхэ туктухтахтар. Или билеген нитроспрей ден бар болды. Ол нитроспрей ден ол бир дозаны эме тыларынан нығар ыстараналар. Онтон ары кәңір, онтон әме икістен кейлер боллағына ол нитроглицериннан әме тұттан баранлар сухалық скорай помощын ұрықтарынады. Әлесі мен ода. Хоғытан хүрден хүрттіқынары, хүрен қам тұтан кебейді. Оны қайттығынан бәйәр көмін ұрықынсы, олы хоғыс оғытан әйден. Отын любой дияға, оны сағыр бұт кейі, Әбіхәт нитроглицеринден әмп бар болықта аптечка тігір. Кімден? Нитроглицеринден әмп. Әбіхәт аптечка тігір бар болықта. Лена Семеновна білеген бігі канал бітігір реклама, ол кенттен кепсіте бітін салғы. Күнді үкеретшілер бігі студияға Сүрек онна тымыр ұрыларын туғынан кепістебет, беге ағыс эфиргөлілебет телефонын нөмірі түрден 2, 39, 97-ті опростар кетін бағалысты үрін қалатта ханиялар бұтығыры берін. Же, әте Елена Семеновна, қаяндағыны бұл сүреге өлдер кейіға қанны кен бар болуқтағы? Әте әпетім көрдік, үсеті тұғылан әтебін, қазбидді жияға, қазбидді сағыр бұт, алтынлардан ең тақсы бұт састақ жүндіргі аптечкаларға нитроглицерин или нитроспрейден әмп әбіхәт бар болуқтақ. Сағыр бұт кеге тұмыра олар ер, әдір кеге кені эластичный болар, онтан сағыр бұт кеге кені тұмырын стенкада чараған қалар. Олген онны әті бляшқа өскәйіне, атроскаргическа бляшқа өскәйіне әлбәқтік көстір. Инфарктың қырыстыны самый көдюстан мерелерін қандықтыра аттын әтей. Қырыстыныға самый көдюстан мерелерін. Инфарктың қырыстыны. Отын нұчалайттақа факторы риска ден балдар. Әте сүрәқ онна тымыр ұрыларығар. Бұл білеген білдерінен 200 бүгінтан таққа фактор риска ден бар. Ол ристергер құлабыра самый сүрін? Самый сүрін... Самый хүрін фактордарға кейірсер әте давление үрдәгіне, артериальный давление лағы, артериальный давление лағы үрдік боллағына, қамсыр боллағына, табақтыр, онына үрдік холестерин, қаңы бар боллағына, ұлақаны яғыннақ жонлар, онына үлелері құлабыранар, оларон үлелер боллақтарына. Қамнават. Қамнават, физическай нагрузка ұлақан соғы боллағына, еннік ишемическая болезин сердца, инфаркт миокарда, әте основной фактор тұра болар. Онына ағылық,
Агалыкте. Агалык. Агалыктан мен нага тутулуктах, нага тустагы, нага жирный агалыгы хир боллахтарына. Ите каңа холестерин үрдюр, он эти бляш. Стрессами улахан оролами оньюр. Сеп, бияка студия бетер көрәчілер бетер еңкелілер. Алло, истебет? Алло. Алло, истебет? Здравствуйте. Здорово. Мен те вопросы эти хвам я кускайтан, Александр Семеновна дед. Эти репутационные тенья, инфаркт, миокард уже перенес девкейн, хайдах кэрвитаса кэндерен кэрвитрёхон эбе. Елена Семеновна, пожалуйста. Вопрос, который махтал. Бу реабилитационный центр ден биеке инфаркта вуджоннарга биеке отделение вутын кенеттен эмтене бараларгар ити үшүс нөмерде республиканская балыга баралар онна отделение реабилитации и восстановительной медицины ден отделение бар. Онна тон хомоёхин койкалар бытага яхтар. Онын инфаркт кенеттен бары онны переводтан аркыхтара хух. Ол гынан баран, эге кулабыра ол балыга да бол батар дистанционный мем техник сеп була таатта. Онтон ол отделение именно гыла задача это ден реабилитация ден инфаркт ава жонар кенелеттен. Онтон койката аяк болан аяк кеген онны перевод тубут, но атын балыгалар эми алалар реабилитацияга. Тоо деде хабии отделениега эмтенен бараннар икене деле болан уже выпискага бараллар. Выпискага барыктар. Сөптөк доктор эмтерин ылан ди. Онно ите Ефан балыгата биге гыргактар бытыналар реабилитацияга. Городской балыга ылар. Сөп, мақтал, Елена Семеновна, бұл же инфаркт, бүгін күнге бұл инфаркт стихлияқты кемтер қандық немалар балдары. Бар бәғу болдыға деп өтті. Отан бастатан туран инфаркт абыт кеге бәтеттен наға тұтылықтақ. Әрді көмі ұңырыннады. Әрді көмі ұңыран ете сюжет. Валия Сергеевич. Валия Сергеевич әпетін күрдің золотой час ден бар. Үш час егер ете бөлі меттымыры, арыян, қан, тейдіғіне инфаркт дағына тұқтан қалын хөп. Инфаркт үске қоғын хөп. Оның ан бастатан туран ұрғақтартан бәләріктен тұтылықтақ. Аны биге отделение бытыгар бу региональный сосудистый центр гыла задача та ден бу инфаркта хуна инсульта гыргактарга ите высокотехнологичный методтарынан туганнан эмтиге ден арылы быта. Онон ите стенд тураралар сюрекке ите сюжетке көстөбүтүн курдук коронарография үксүлөргө оңголдор бияка килбитер сөп хеп ине Степан Семеновна бияка эми көрөчүлөр битер еңкелер алло истебит алло истебит алло алло истебит пожалуйста вопрос ким бир дроба мен болам аны вопрос таппыз таттан эребит Тататтан әрейді. Сөп, деп опрос кім бер, бағалысты? Қолығыр, туақ түрдіншілі ақтығы, тұмыра, маңық, сеннен қалбы түзі дәлді. Кенген? Сеннен қалбы түзі. Оны болағына, тұстақ, лечениені көйін орбаттыр, оны те тұмырын біле, как бы, арии санатон біле восстанавливать бейдігер қайдақ әмтенерін шүбелен берекіт тұл. Аға мақтал, вапруғын еген. Ол тұмыр қыран қалбыттен олады бляшқы өскәйті ағады олады. Тұмыр қыран. Білеген, ете наға хөптен вапрус. Бүкен неке біремеға әдер жоннор инфарктынан, инсультынан ғыржар болалар әлбәті. Түрдің састақ кеті де? Түрдің састақ кеті, оның бұл именно профилактика ол састақ кеті қарадың бол батақ. Вообще сағаттан тұтылуға қоқ профилактика барықтақ, чүй олығы тұтылуқтақ. Онтан бұл итачы бұты итті де түрдің састақ кеті ұжы тұмыра қырабыттен. Олата ұжы атеросклеротическа бляшқы өвескәті аға де тұмырығар. Оны
Это медцентр республиканская балыга, бастакунюмер дах балыга, дағыны жарықтанар, бейді балыға бұд жарықтанар, бейді коронарография аған, ол күр абыттың мұрдары ғарстынт тұрғыр оннады. Отеті тұқтан ұнық болуын сөбейді әдір жоңы? Әдір жон тұқтағылық бұд нағылар еді білеген. Оны тетат атын әрер болықтарын сақа болады. Бейге бұлыр-бұлыр ғыттан ғалық бұд үксе әт, оны молочный болады. Онтан бұл кеннеке кемге бұрыстой сахардақ ағылық нағал бәді бігеқі. Оның әдер жонлар сүріқтерін тұмыра бөлігін күрағына бұл кеннеке нағал бәді. Сөп, Лизбену Мақтал. Жек үнді көрәтшілер бет салғы кардиолог, онын анестезиолог, реаниматолог бұрастыр инфарктабыт. Жоңы соғыл көмі қайдақ оңырыларын тұғынан сюжеті көрі оған. Әділене бұтығар инфаркт миокарда оның нестабильности на кардия ден диагностары беге әмтейбет. Нестабильности на кардия тип прединфарктное состояние ден болдар. Приемная палата айкадалдар бегеға. Приемная палатаға кардиолог біраз осмотр оңырыр. Оны астын қылыр состоянетін. Ол көнеттен болдағана показаниялар оллағана реанимационный блокқа келдірілді. Оқынтан онына келгейбінің кәттен дайшы да обследование барар. Қобыр оқыз подиум дендер үксін өрғана осы болылар. Олар ұғы олар сразу приемный палататтан анализтар инылан баран разу операционныйға барабыд. Ол операционныйға селективны коронар ангиография ден аттанар. Сүйрағын сасудтарын көрелдер. Анна холобровскетин проблема бар болгана. Стеноз эвитер тух тромбаларин бар болгатыра, но стеноз кенгатен бирелер тромбум болгана, но тромбоаспирация ген бар. Антон обаттыран олар. Бирақ кетелдер болгана, холобра нитроспрейдах болгатына, нитроспрей сетақетіне 5 минутынан ең үйрігі таспап болган, сразу скорайдың үрінге текім барамын. Онына Растар, мантан қолыбыра выпискалан баран ауы темптерін әбәйәді елдерігер. Тоғы жетір риск тұрымба образование, то есть повторный инфаркт болын әпке. Жек күнді көрәтшілер біт білеген салғы күйтілік кес депутын студия бұтыр үңіра бұт. Ғардели Көсион, кардиолог Браз, Эльга Владимировна Гурьева бі студия бұтыр тілді. Үте күнінен, Әрдіғы Владимировна студияға өлдетті сүйбәді сәргі кәлбіккәл бархымақта болықтың, оны бұл просты ақпыт. Кардиология практикаға өтігер үксін қандық диагностары көрсі құты, ол туы көтір әсімді ақ диагонды көті. Бұл балыға бұтығар экстранай боларын, ең тұмыр қарағын балығата, олеген әделенеті, олеген бұлге ұрақтыр бұд бары инфаркт ақтыр. Әбітіріпті инфарктнай состояниял ақтыр. Атынны кәттіхіне нестабильный стенокардиядин ұрақтыр. Ол біретшінеті, конечно, әлбақ болар. Әте барта тұмыр қарағыныттан ғағаланары ұрылар. Сепонтан бұл Оныншы олығы бұғатын әмтенер қықтақты оғына әбетір олығын ұстатын тұқырбаты ғырды? Үрдік қан баттағына бидді ұжы біраз тұр орбы болығына олығын тұқыры барығыры болыр. Просто бігі постоянны анамыд әмпетін ғағынжар болық бұтына, аспытын көрінер болық бұтына, онтықа бұт намтығын хөп, оны контролынар болады. Онтын әм Құрақ қырағынақ, қырағынақ, тұмырын қырағынақ, қырақтырға құпталлақ болыр. Үсіміні бұл бұл бұл. Инпарк үйретігер әптеді. Осын үйра өлетін кәлейдер, оны инсулгемия сығаннан зияқына берес бұл көбіт, атын ергі өйіндіртін орытылақты. Антон, бігі білген Еленіс мен қарас үйлігірігі жабыд онына. Онына сақалар қайдақ әтінді көріні ағырдалары денгіп. Онына атын центральный ресейінік түтінгі әтіққіне ем бір ішінеді қайдақ ағыра әнік жабы олар. Бұлақан олар еді ауық. Сөп, оттан жа қандық семкелер бар болықтырыны бейсерік дейіктіқ дейтелі симптомынар?
хас бир кихи хас кихи барты билектех хүрөгө күскө гөчөр боллагана хам тутар боллагана эбетер тынра күскө хайр боллагана разы браска барыктахтар холбур ол ритин күйөн ха улхан боллагана браска им барбахалар разы скоро ыңрыктахтар тоого жетерге эрде эмтен кирен бардахана онтукан намного чапчыки дигар Она ардгар просто лапахады кенетеранняр идите утыян халар. Оно химбир давление те күске үрдүрен кихи курук браска көрдүрнө жактах хылга бидде бехет кардиограмма төрөн яхта. Сөп те билген каянда гана реклама токтубут ол кенттен салги кепсте. Жебеги кепсе тивитин салгыгын көрөчөр битерен келлилер. Алло, истебит? Алло. Алло, истебит? Вопрос ким бер багылста? Здраволаро. Богорна тахыр сапарова ден тейтим. Мен баллагына мандыңа етилакпын. Эти сөрө аңгелит мәкәһилләр диллер. Аңнан баран баллагына кардиограмма менен нарышугай атырар. Анете ол иритма тоо кехиллере булмайдын аны таргынын. Аритмия булды. Мхм. Чеп, деп алыс. Вопроган ген мактал. Бу хүрөгөн гөчөр боллагына угма кардиограммага мынах улар ий хох боллагына ким бир эбет браска бар тахын тоо деле эбет кардиограммага разы улар ий бар болохта болачты хох. Ону хага уже более глубокое обследование надо. Он на нагрузкалах тестер баллар. Кеге нагрузкалах кардиограмманы гылынагына он на тох бар жинекти улар ийде барда көстөр болор. Он на те сүрөк сыйгата бере эми тымырга карахын бартым болон хөп. Он на хүрөккө хүрөк мүчөңгөр пути проведения ден баллар. Он на тогаратын рыйлак булан эми болон хөп. Все, мактал. Мандык вопрос бар. Икистен инфарктала гына ката жаны коюш. Тугилер бин надын. Икистен инфарктала гына бехет кеге жамбарам балхаттан тагыстагына эмин бартын жакта вторичная профилактика ден бар. Онно эмере бол баха именно фактор риска табакты октак, табактыр болунан тугатын брагыктак. Ыяхнын көрүнүктак наа күскө кеге ыяхнып таган эме хүрөгөр жайар күскө. Ол тахынан ахын сыйлага рылага хиокта холестеринин көрөктө онна тох бар эмин бартын хагы жакта холобор эмин ихерин тухары хим бир өрүтө беркир болгона раз раз камаран көндүрүнөктө онна экгетнен курук тө хагы жакта болгота Все бите кистен холобор инфаркт да табат тугар кен тот обсена вообще инфарктин ырыгы ылдар бат тугар тугугне кынадан Оттын инфарктын ыры бир тугара мандык сугал причиналах тем болбадах, многофакторный ыры болор. Ол ген кеге жонугар ген инне көрөхөрөх так болуктарына хим бир уже берилер да. Берилер. Ол ген бетин уже лучше көрүнөт так. Күзге онна эме камсаныктак билиңе олохолу камсама бүтти бейди хаты жатыктак ахын көрүнүктак давлениетин көрүнүктак онна холобор все-таки биддемит тугара көжер боллагана разы бээде эмтенмакка браска баран көрдүрүнүктак сөөп мактап билка эбиэмете ага билген көрөчүлөр битерген тиген келелер алло истебит алло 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 истебит багалыста вопрос ким бир Рабочая сүйсі бәл сүйсі тұт болар кеғер. Кеғе ардығарын тұта үрдүр сүйс бол, сүйс жордонин болар. Оны қамсыра норма доден етабын, онына қаған стабилизируйсі болуы, ұрыққы ритмізар постепенна қаған кейрей. Сөп мақтал бағалысты. Мақтал.
Отын давление деген круг бир кем бир хыпыра турар болбатах. Хим бир кихе нек рахан ырынан жыбып болаган хим бир кырадык хамсыгыр хэр. Онын ха күзге таққара надыпты оқкутталлах. Онтан холобор сүйс уантан сүйс отукайындылы сүйрелер болаган сүйстерден адылы хамсыгыр болаган ха кутталлах оқ. Олгыма хим бир эбэхэт эмкетин бартын ехэджіх тақыт. Онна күйрере үрдүр болған әме әбәһәт бір аскатының ғаран көрдөрін өхтәқыт. Үсәнтін, үті сүйістірдің ғылы бейгені састақтырға норма ген бәрі бітте бітті. Оты мен те Әлгі Владимировна әпетегер әбә әрекіндағын. Кейхеға әбәһәт бес сыпыры бар. Сүйістірдің, тоғын, сүйірбе бес, бес, онна нольден. Олада давление гыпралара бастыгы гыпралар это сүйстердон тогон анынан болуктак ки артериальное давление та она ки ыягына по индексу массы тела ден одну критерий бар ол хүрбе вес анынан болуктак вестен холестерин бес болукта бестен үрдө болуктак она ноль ден олата ноль сигарет ден она бес Бес сыпыра бар болуқтақ. Кеге олар оны точно олық түйгірді жақтақ, тұтуқтақ. Сеп... Насыстың дейдені ғыппыты, өрі. Детерді. Ох, отын кеге жана үраға ғаджар болағына ұжы предрасположены ден болар. Әбәхәт ғаджан ден болбатақ. Олғыма құлы бұр, етеме асқын сыға ғаты қынайын, онтықан шансов болшат әлбір. Сөр, күндік әрәтшілер біт өйді өпі күрдің кейін сөйрек онына мәйі тұмыр ұрыларын сәрге тұтан әмтір олығын инсульт қалғатын тұғынан болғойын ағығын. Неврология деленіце білесе, медицинский науқы кандидаты Нина Фанасина Василева кәпсенін кәлі сюжетке көрі оғын. Инсульттен мәйі тұмырын ұстын қаған сүйрәрі тұқтағануттан, әбетер қаған тұрудыттан өзгер ұлыған тұргутуыны көріңінерер ұры. Инсультавыт кейі саңарбат, қамнаммат, оқсуды ұлыған болығына сатан тұйымат болын сөп, отчыға аппарат көмет өрхіл бұныр. Сүрәқ онны мәйі тұмырын ұрыларын әмтер регионнағы кейін ихінен неврология отделенеті бұ диагнозынан ұрыхағы маңнайғы күніттен сытыран әмтер. Біліңгіте түрді нағыз койқылақ республикаттан бардыттан керелдер. Әмтер бет болғаны нейро реабилитация ден аттанар. Олата болғаны бастығы күніттен сағылар құлыбыра икейін бастыновиканың кейден барабыт. Үсілінен мультидисциплинарный подход тақпыт. Мультидисциплинарный подходтен олата әлбәқ специалист құлыбыры бір кейінен жүріктанар. Урут инсульттан үксін састақ жын ұлжылыр әбет болғаны кәлін түрден бәйердер састақ жын ұлжыр түгеннері бар болбуд. Қарыстанар немалар тұғынан отделене сәбедесе Нина Фанасьевна Василева кәпсир. Добра профилактической мере, и как у меня полар, да, бастыгатнан была для широкого круга населения, где нула та, какие варто холвар были ахтях, пятим дору бетун тунан, хан баттаганин были ахтях, сахара тюхтун были ахтях, кардиограмма тун были ахтях, сюрян состояние тун были ахтях, сосудран состояние тун были ахтях. Оттон была на вторичной профилактика ден олата инсульт и кистен кидбетин денеме направление бар он но была на бу бигитен так бы джундор холобра да кинер белерин кринюх тахтер амбастан холобра брастергар барых тахтер терапевт каду кардиолог каду невролог каду обязательно учок которых тахтер он дальше интенних тахтер фактордин билер булакана эти причинелери билени эрдеттен оксугар булакана Әмтенер болаққаны инсульті құққын өпкен. Медицина сайды біткемегер. Кеге өр, үшуге дег олар оны сөп. Өйтші баққа. Оны өті бағалысты көрінелдері біте болар. Үшуге бол өте. Дүкінді көрекшілер біт студия бітігер үйіз өте бітін ұңыра біт. Рентген, энда, васкулярный хирург біраз Семен Афанасьевич Эверстов. Студия бітігерлі көрсілерін. Үте күнінен, Семен Афанасьевич. Үте күнінен. Мақтал болықтың өлдетті кәдбек кәр. Онында бұл профессор бүдін. Де бұл рентген эндоваскулярный хирургия ден тұғы. Онында бұл хирургия ұрақы көмелерін тұғынан
күрәчүләр бит ерте сырда тер багыз. Рентген эндоскулярный хирургия дигән аттан агылыта рентген сырдагатын көмәтүнән тымыр устун кинен тымыр ырылдарын эмтәһәнне булар. Окурдык бе өлевиттен ул основной өлевит сүрәх тымырын сырдатын көрүп көрүүге. Эмтивит. Онна төбәтем мындыр. Түшүрәх тымыры бүленәһенә, кырына, кырахына. Онна эме стенден истеп күп ул оломдыгынан киремет. Бу стенден түгүй. Стенден ите кие кайтып дүрүм аны. Металлическая конструкция. Темир булган һәм пластмассовый булган һәм. Именно тымыргыры бар булбат, кине любой просветта органы турын хэр, еш просветтері турын алдар. Отақан түйіні оңырылыр еді, стентирование еден бар де? Стентирование, өті бігі үлевет ал, әппетін көрінді сүрек тұмырығар үлелейбет. Төбәні ағатар, мейетіне ағатар тұмырға. Кене әт туын бұрығын қырағыт болдағына. Әңгәтәбет. Оны бөлеме болғаны арыен баран ол дефегар әме стен көметінен қарқа саңыз. Оны ұсылғы түйі әдбен ұра отын стентирование? Бұлырыңы ғыл 2016 ғыл түмегінен стентирование 200 ауған кейхе тұрбыта стент. 200 ауған? 200 ауған кейхе. Сөп. Бияқа көрәтшілер бітер енті еңкелілер бағалысты істебіт. Алло. Алло. Алло, стебит? Алло, вопрос берегіңіз. А, бағал стебір? Ага, үте күнінде. Үте күнінден? Күйте біт вопрос күн? Алло, үте күнінде. Ага, стебит, бағал стебір вопрос күн бер? Мен бұл февралігі коронографияң отыр бұты медицинский центр көрі. Алло? Стебит, ага, істен ұрылды бұл астып. Ага, мен бұл коронографияң отыр бұты февралігі. Чап. Ага, Ага, көрдім бес бұрығы сабылы тебіптірі. Сабылы бұд. Сөп, үйдетігіт тәбі пробы бағалысты. Үйдетігіт еген оған мақтал. Коронарография инік бұрығының бұғарыр күнен оғылдар, қырағын. Осынан бұрабылы бар. Хәтті оң бұрығының қырағатық тұмыры. Хәтті оң бұрығының қырағынақ тұмырға істен тұрары нада тұғық дейді. Оны кәлбәғы исследование өметінен бігі маңын коллегалар бұд үйелерін, әлбәғы қылдақ үйелерін өметінен түмігінен оныңыздың тұқ бар. Тұқ тек рекомендация. Сөп, мақталықтың бұ шунтирование ден бар де, еті стентирование тұн тұқ ұратылағай? Шунтирование ден үшін Тұқтығы мен оралды, үйрегі үйрегі бәдерді оңға. Ұратыты дейін оттан обходной тұмыр деген берелдір. Әйбей тұмырды? Аға, үйрегі открытый операция кейсер еді. Оған сұлғыжынай категориялағы операция болар. Шунтирау не де? Шунтирау не дейін ұлақын операция болар. Кардихирург директанар. Кардихирургтар оңырыр. Операциялар. Оны бігі қоңырылыр бұтыр шынкерование? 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 Үшін бұл қоңырыл бұтыр. Бігіне ағатыр соңын артерейен ба, ол қарағын бұтыр. Жебу, Семен Афанасьевич, аневризма ден үрі бар дейді, қайда қамтенері? Аневризма ден Төбәті мұрығар бақты көстір, тұғай тілген төбәті мұрын мұшышынай сұлуыя бағаяқ қыра. Атын балдыра атақты мұрығар қолау тұққа дейін. Аневризма дейін өскенінен дефект болар. Тұмыр қабақ бұрдықтанды қақылет таққа. Үлген таққа ғана, онын ол үшін бұрыжденнай патология құрдық болар. Түрі құттен бар. Оның предрасположенес бар бұғаны. Әндеттен, төрі оқтар еттен. Үші қазиан жөнірге бар бұғаны? Үші? Үші қазиан жөнірге барды? Хоу... Оқтүрі қаттен келге бар бұғаны? Әдер жөнгі үшін әрдек білдір.
Бейхе көрөчөр битерген келелер. Алло, истебит? Драба, ларо. Драба. Вопрос кем бейк балысты? Мен бұл простын әкелім дә. А, балысты бер, біраз тәрестен орылыр. Төлінші, бұл кергенім болуына тұғын әттен ұлаққа төбедігір пластика операциялар. Білген түрдің үйе саға. Білген болуына туға. Атағын үйе әтінен бұлды ұтуяқ пастаяны, оны тарбағын төбелері ұтуяқ. Сүрағым өттер дейл онына де сұлайар. Туға пересеті бұл бұтай дейлер? Көксін бұттың бәрі де трамбал бұта. Пластическай тұқтақ, пластика. Вопрос әйденінде, да? Әйтеге дейін мақтал. Әйте өріға травма түмігі открытый черепіні мозговой травмаламын. Ол последствия это не дайын сөйт. Онна ол хүрегім имейді еті, да? Ол хүрегім, конечно, кардиологқа көддерін надо. Сөп. Әп, онтан, әме әрен тиген келілер істебет. Алло, істебет. Өте күннен. Өте күннен. Бұл, мен литера баппағы әбір үттен мақтан арықын әбін әмкеттерге. Аз бүгін өрекпар Америка тәрелін ұқпыттара, әді стимулятор дейін. Мен мамият әрекін әбін. Етінді атарымын, бастан қабарымыз кәзі үйт әрекін бұттара. Оны батын бұтын, күрәметін. Оны апту ғырыт тақпыдан дөттерін ғаландар нәбіші үйт кәзі үйт әрекін бұттара. Оны түйен бін, ұзынайы өтшім бұттығы квалификации. Наши қатнеш үттіңді қарды хирурга. Аққаз ұжат нәсі үйіскес көде біттір, нөйекінлер әпбәрәсі әліп ұстылы өтті, ері батта бұттыра. Едінді әдәрімі мен білді мә? Үйіт әбіт, жомбұт тағымдары наға үрді әбіт. Едем тінер кейінгі тоқсы жәті әскәмегеге кейден таққамдары біті. Бұй қалуас кейті барыды, етін тұқары бұл чөт, күйірік кейі. Ол екәт бітізен мәлебеттен бұл тіңірақ тағыр ұлақан ескені орасылар дейін, қайтанлар олар болмақтары дейін. Онан мен мандық дейін ханаға тейтті мүті екен тіне әтан. Бұл жүнгіне қойуыттар, онына ұдағаттар әйіп олағат дейін. Қолығыр бұлыр, бәл ұлу ойуын нұғырдағы өлжілік кейінді бұлар күйіға құлады. Оттан әйіп дейін мәйі сүрі қия кейлер болды өт. Әйіға ұлақан мақтал, онына жамлан сәргелер әтем әті. Мен дағыны құттанамын ұғыттыр бары үйдіңі. Олық құттанымын бәуеті болаттар бұл күргіттар бұл тағымларын аға үрдәуі келетті. Сен мақтал күрәкші өтен үрдәғі үшін мақтал бәйәқәр дұрубай бол. Де, бұл аневризма тәхе баралегіне де қанның неманан әрді бұл ұққы бейді ғырыны? Да, әті аневризма ғыды олық қаларыны нүшілі тәхе қаларыны үйірі ұлықандық бәйтін барын білдер бәт, олық ұлықан размердандыған әрі білдерер. Қатап білдері төбе өгеджергенде? Аға, төбе өгеджен хөп, онына білеген етен аға шөй исследование бар, ұмыртты еген. Головного мозга санғы режимам еген. Білеген бейхай ұлықандық тәнетті, бәқті чағынайды клиникалар балдар. Оның баран, оның бұлыққа әп. Давление бар қамсыр жондырға аневризма. Давление бар қамсыр жондырға аневризма әлбәқті күстір. Оны бейеға хетейләқті кемтейлер де? Бейеға бұл сақайырыгер шөйдіге әмтейл бұл бұлар. Аневризмалар. Сөпте, білген күнді көрәтшілер біт, бұл кейі қысабы чағыр аттығыр бар болан, көмегі келері үрін қалатта қанел, күні түйіне ақсывақ үлеліеға. Кені қығамнелақ сығынынан үрі ұтарчатыттан әтенге бұйғанан олығы салғыр үрдік жол болбатты. Еті бейге көрәтші бітерген келін әппетін құрдық. Онан де білген келер интервьюны көрін ағығын. Второго марта мне стало плохо. Вызвали скорую, привезли. Оказывается, у меня инфаркт получился. Привезли меня сюда, вот во вторую республиканскую больницу. И я
Меня сразу же повезли на операцию. Где-то около часа мне сделали операцию. Вот через руку. Прошло уже 7 дней. Уже боли таких нету резких. Врачам, конечно, это самая большая благодарность. За то, что мы живем еще. Вырастить детей, внуков и правнуков. Вот это я желаю всем здоровья, самое главное. Динамочки, ближе к беге студии, когда студия клянула, мне брастер вопросы доктор, пожалуйста, где рюкзак категория лах брастер, где ганган галанере, эдер брастер вопросы к тем пожалуйста беринге. Меня там Ютюхюнна, меня там Сардана Алексеева, интерн браспен. Мне вопрос у меня, где статья наден барем билевин, кинлер кахан он кимиха ананалларин, тухкажайларин, он на тухту халактарин билех маграм. Сеп, махтал. Махтал. Бо статин ген эмп хетон сылларттан анаган сагаланмыта, ратта уже андай дубарда туттареме, эти статиннарнан беге меманна ырыхтар бытыр раныбыт, эти статиннары. Ол статиннар самай бәлерин функциялары дегі, действиялары, эти холестерины қаны егер бар, қаңы хүйрәхедер холестерины, қуаған холестерины показателін ачаталар, күтчаталар. Оны икес самое основное плеотропное действие ден бар. Эти тымырға атеросклеротическая бляшка өске бит түгенегер давлениялара сүрелер, табақтыр, ағылықтарын көрінмет, боллақтарына ол бляшка бәті ағыз бас болыр. Ағыз бас күрдік болыр. Ага, онна те инфаркт үрін белшейнеті ол болыр. Ол ағыз бас қая баран қалыр. Қандығыра давления улақан үрдәхіне боллағына или наға күйіске физически үлелен кәстіктеріне ол ағыз бас күрдік бұл бұд бляшқа қая баран қалылағына онна қан үскүр. Қан үскен, әте тұмыры бөлен инфаркт миокарды үскүр. Ол эти холестерин мунистуот бляшкатын именно карыстыр стабилизациялыр дехану человека стабилизациялыр препарат эти статин болар. Онан самый ананар жоннора эти кан баттагына үрдүк боллагына улахан ыяганнах жоннор эбехети яхтахтер она ишемическая болезнь сердца ден диагноз турар боллагына сахарный диабет тақ жоннары бәйті хектектер етеме. Эти жоннар бары группа риска для инфаркт миокарда келелер. Сөп, мақтал, алғыз. Мен Лидия Магусова демен, интерн браспын. Вопрогым мәннік коронарография дейін өңірарға тоқ противопоказаниялар балдары. Мақтал вопрогым. Коронарографияға абсолютно противопоказания ғоқ, относительно дейін балдар. В основном очередь беги херогосербит йод аллергия лахнем, потому что контрастное вещество вот беги не йод так, но он имеет абсолютно противопоказания кирпит. Он ну кто дёну беги а он опылен хер. Все, халки. Утюки нюнен. Меня там Винокурова Анжелика, кардиолог, координатор Браспин. Мен тохте на итаргам этом стентирование на аспыты рыгах. Кайдах бетин харстанах тагай. Это не махта. Стентирование не тен жоннор, это особенно были нестабильность стенокардиолах, жоннор стентирование не тен бедрин, шуды чувствуют дур было халасилар, утвердуют технилар. Стентирование основное дарын утвердует, кини причинят нерехомор, а через клору симбир, барын күрдік бар, олихин, ондук болбанын кына, икистен, ол бляшку веске, бәдін кына, уже диета тут ухахтарын надо, физина грузка обязательно бар болын надо. Кыргыхинен, күнге 30 минуте ең күрдік легкой нагрузка. Сеп, мақтал, беге. Сәбір бапрос. Аға, сәбір бапрос. Аға, сәбір бапрос. Мен адам Дегтярева Раиса Егоровна ден, интерн браспын.
инфаркт ауки физическая нагрузка та хайдах полохтагай. Ага, вопрос не им багыба. Инфаркт ауки бэхэд химбер кратик нагрузка нахтах, олох хамсаба холорор дем болбатах, отут минуте кюнгэ ин кратик бэдин кэминэн хамса нахтах, олгымбан химбер кэхэ сураган тэбита пульстем барди, он тукатын көріне хаджақта қылыбыр, он тукатын аға күйске ағы хонтын, тағы хонтын бүйе тақар болағына нагрузка кәмігер ити уже көхаған құтталлақ сыйға, олеген кәмінен әрі нагрузкалан ықтақ. Сөп, мақтал де бігі бері бүтірі чуғаған келі, бағалысты тақсамыр, бігі көрөтчілер бітігер. Бүгін сүрді ағыл бақ бапрохы берділер, сүрді ағын тірегергетілер, білден тұрыс сүрек онына тұмыр бұғамай бігі сүрін органлар бұпылылыр. Оның деп ағысты бәйет бағысатын атын Лені Семеновтан сағылан. Дұрубы атын қарыстан, сүрек қытын көріне сүрджен, давлені атын кәмеденін чеген чәбдік болын. Дұрубай болын, жоңғытын қарысты жән бәрі, онына чүрел Сөп, баргытығар мақтал, үлін қалаттағы ханялар бұтыр мақтал, оны студия келбітер, жетір бұтыр мақтал, анығы берегі көсе құтырдылар.